natamaniwa. Tsi bo devo anandzao hanitsunguwa. Watukufu wangalizi wahe ze sauti za MTV, usiku wa leo rihundrana ne bahati ya onana ne mwananyasi ikao nyi mdjuwa le dzina la Selemani, ikao yi mhezadji mashuhuri wahe shama sha Auladil Komori. Leo ngaridjo hwenda na nwambapvi ye tarehi yahe shama shinu ikao miongoni mwa zama zitukufu zahe ntsi yahatru inu Komori. Shinu shama ikao shilele wana wendji, shisaidia wana wendji, wandru wendji leo ngwatsumwesha Auladil Komori, Auladil Komori. Sha ngaridjo hwenda mwe mipango yahatru ya nyumeni inu, yahwenda ratafiti mbapvi, ngarandisao shama sha Auladil Komori, dje rangaleze sa tsena, ili rihentsi mbapvi tarehi yahe ntsi yahatru inu. Haukaya, wanazidjana wahe yao leo, waishao madzina, sha kwatsushinda warambua, wandru ikao ndo wazingara ye shama shinu, ha mdrume, ha mdrumshe. Mwanama Selemani, assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji bwa rikubalia ronane leo harumwa ze sauti ni ze ndzia za mawasiliano za MTV Kasma. Ridjo andza kabla ya handise na hadisi yahatru, wandru wahudjuwe ka, eba Selemani linu ndile dzina la, eba no mzalihana hwenda hupvi, eba no hudja pvanu namna dje hata leo ikao nde mbinga ya rizingarilia ye shama sha Auladil Komori shi. Naam, asante sana, ngamshukuru pvo wahadja, wanuzisa masuala hama ndayo. Nami ngamshukuru na upvesha marahaba na uwasubushia wandru pia wa Komoro, ye masiwa yo mane ya Komoro, randzi Maore, randzi Ndzuwani, randzi Mwali, randzi Ngazidja, hontsi pia. Irudi ngamwambo ye tarehi yahangu. Tarehi yahangu mimi, mi uparwa Suleiman. Sha mimi mzaliwa wa Pemba. Ndiho nazaliwa, nalelesheha Ungudja. Tsizalwa ni mbaba hangu, ye uparwa Muhammad Ali Saidi, ye Mhansambu na Ntsudjini. Yapvo iyo nde sanda pia kamili. Halafu pvadja kudeta Ungudja, yaani ya Karume, Wangazidja wakautolwa, halafu idja ritolwa, sontsi pia, mama hangu ye Mpemba na Ungudja, ye Mwarabu, sha hadja hadungu ye mdrume wahe, pvatsu haribalia sisi wana, ridja zatru hunu Komoro, Ngazidja. Rasili Ngazidja, ridja zatru, rika djumwa mdji, mdzadze wa Ali Musa, rika ntsi yapvo, yo uparwa Birabia, rirudi hata wakauparihana ze fami zahatru, ha Nsambu wadje warirenge, fami ya bwana Ali wa Djihadi na Mmaka, wadja warirenge, rende ribakisha ha Nsambu hata prezida yaribalia udja pvanu marehemu, Mngu namrehemu, bwana wa Misamihuli, prezida Misamihuli, Said Mohamed Cheikh, wo nde yaritowa akauwana hata risiulwawa, wandru wasiulwawa iho Tanzani, ridja zatru pvanu. Ridja ribakisha pvanu maisha, rende Banda Samlini, rende Ivembeni, rende Maweni, ha utapala maisha, ndasi na mama hatru na baba hatru. Hata irudi, ridja zatru Moroni, ribaliwa ridja hunu, ha baba hatru Abdu Mdauhoma, baba Muzdalifa, ridja rika ntsi yapvo, yapvo ndo pvahanu raishi, na Irungudjani ha bwana Adoki, wakati bwana Adoki akana mdrumshe wahe, rikantsi rilelesheha Moroni, alhamdulillahi Moroni rilele, ribakisha pvanu mi na wanama, Samra, na wasaya, na wasaya. Yapvo nde riishi Moroni, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Basi, ye ika ngoshilo mwaha ika ndo mwaroha Pemba? Ye, mwaha raroha Pemba, ntsushinda neshelea sha msheleo, wakati kudeta yafanyiha, 64, kudeta ya Tanzani yafanyiha, rika Ungudja, ndo raroha, radja zatru hunu Komoro. Ye hazi wakati wo ngwana maha mingapvi wakati wadja pvanu? Wakati wadja pvanu, tsika harumwa maha 14, au 15, halo wakati kamtiti. Mi nde mhuu, halafu Samra nde yadunga, yadunga Nuru, yadunga Salma, yadunga Saada, yadunga Aisha, yadunga marehemu Ibrahim. Yapvo mi tsika mtiti, sha mi nde mhuu wao pia. Halafu, ye hazi ikao wakati wadja yo hende likoli, wo sa yo uyo, hau kana tsabuhu namnadje? Wakati nadja pvanu, tsipvehwa likoli, tsika usoma hunu Moroni, wakati likoli zaka hula karibu na l'essence yuzwa wapvaha, ntsudjuwa pvala. Application. Application, tsisomo iho, tsidoroha ha Ntsambu, nenda iho, nika, niredjei, wakati iyo, ndami na wanama wendji, mana tsika ndami na Bembela, tsika ndami na Abdallah Abdou Saidi, tsika na wandru wendji, rika pvadzima, ridosoma pvadzima. Ama député Ahmad Abdallah, na wao, watoto wendji rika pvadzima. Halafu, o wakati uwo, ndo wakati rilo harumwa o urumwa wahe mzungu. Eze ntsabuho ikao ndizo wakanazo baada laho likoli uka mdru hindri no wakati uwo. Ntsabuho hindri no mwaka uzifanya? O, likoli karidjaka do fanya ze ntsabuho. Sha ridoheza ho likoli, wakati ukana madjimbo, ridoheza hama mimi, tsirudi tsitolwa likoli ya sirikali, tsipvehwa mission catholique. Halafu mission catholique hula wadokana ntsabuho, watoto wadoheza, ne zindrini pvangu mimi, tsidodjibiwa nungu za uheza. Tsidohima, niheza, nizina, mamera wala wakaunandza, wontsi pia wakaunandza. Eni mba nongo ika utrende, mission catholique tsidotrendeziwa mimi handani. Engo shelo djimbo ikao ndilo la hubaki wakati waka mnedjana ulo ho likoli ikao kaudolandza. Harahara djandji harumwa mva waho ube harumwa la dili Komori. Le djimbo nadolandza ukaya mi hula mission catholique wandru wadoheza madjimbo mendji hata ya shiarabu. Halafu mimi tsika udjibiwa tsidoheza Hamawi ya mishmish, baladi ya mishmish. Ilo ndo nadodjibiwa halila niheza, nizina, nitsabusa wandru, wandru wadodjibiwa. Apvo ngo yini tsi ndrongoo ya leo, eka wandru ngwaonao ukaya Selemani, harumwa ze mashuhuli, ra, za pvondze, ra za ndani, ngoko usoni mwizo. Iye ndedje hata wakaudja udje undji harumwa she shama sha Auladil Komori? Ewa, shama nakaudja nindji harumwa Auladil Komori, haukaya pvadja pvatungwa shama, Wangudja wendji ndo wakaushangiria. Mfano hama Baba Asia, Hasani Mshangama, Abdu Saidi, Baba Bembela, marehemu Abdu Mdauhoma, wadja wakaushangiria shama pvaka shama Moroni, halafu shidja, djambo kanga pvo shama marehemu Papa Mbungu, Papa Mze Hamadi, wadja na Baba Amina, na wasaya wendji, mfano Said Ibrahim Mamura. Said Ibrahim Mamura, Mahamudu Sadiki, Monjoli, Abasi Djusu. Abasi Djusu, wao wendji na wakadoheza, Bahresa, Mohamedi Darusi, halafu wadja wafanya shama sha wandru maduhazi wadohenda, pvatsurenda Mangani, nenda niangalia. Halafu harumwa ye madjimbo yakadoheziwa, pvaka madjimbo mi tsika uyadjuwa sha tsika mtiti, pvo nadolelwa ha bwana Abudu Mdauhoma. Halafu idja wadjamba, ha, ye Motola ngaridungo mona pvanu, harumwa ye mitwalaa, na ngaridungo mwishiya yeheze madjimbo, wadja direct, wadja wanambia, ngandzo doheza, tsamba mi ntsina usubuti, pvahe bwana Hasani Mshangama, mba lazima ngodjoheza na Monsieur Propre. Yo kayina ukiri. Sa ila tsidjuha yele djimbo indi. Sa ila tsinikiwa Inu Nuru. Inu Nuru ika ideheziwa ni Mohamed Darusi. Sa ila Mohamed Darusi amba nanikiwe Selemani. Sa ila tsinikiwa Inu Nuru. Siku nakauheza handani pvaka soirée Alkamari. Tsiharaya uvaya ze nguo kelila costume na hindrini. Idjambwa, inu théâtre, tsipva shihindi. Halafu tsipva shihindi kindrushe. Halafu tsika uzina, ne mndru naka uzina naye Baruani, chanteur wahatru, bwana Baruani mtukufu. Tsika uzina mi naye, ye hapva shindrume shihindi, mimi tsipva shindrushe. Sa ila miziki iremwa, tsika uzina, Apvo randzi yapvo, tsitilwa ho madjamani, uhe. Aujourd'hui kamfuradi wa le djimbo la Nuru. Inu nuru iheyao natamaniwa, tsi bo ndepvo anandzao hanitsunguwa. Mwandzani wa roho, pvo namdaliya, pareni rendao, na hufumbariya. E matso yahahe yao yaniwaliya, hama mwezi uheyao watsambaliya. Masha Allah. Heshima shahahe, shifidi ya dadi, silengeni sahe, kapasi misa. Heshima shahahe, shifidi ya dadi, silengeni sahe, kapasi misa. Oh, kashani, isiuye, itakusudi. Adamina, iduka. Mjisa tabia. Haleze dunia. Hakusina msa. Namjisa tabia. Sura za daika. Kuleze dunia. Hakusina msamaha, aho matsoni, kunami, ya sidania, kusina shaka. Ila ngiyo tarehi hindri ni wakati wa raisi ndopvo, wakati ikao ndo wakaondja harumwa ye Auladil Kubwa. Wakati, naam, wakati uwo swafi, swafi, wakati wa marehemu Ali Swalihi. Ehe. Yapvo ngolola nao, ni wakati ikao, amfikiri, ke tarehi kedjanambia nayi, ni wakati ikao Ali Swalihi hadja heya harumwa ye ezi, yapvo ngana na wazee wahatru ikao wendji ngo marehemu, wadja wakore matwarabu baba Janani. Ikao wakabadja shama shati ki Tanzania. Naam. Kwa uya shihunu dahoni ya fwayi Auladil Komori. Nde hali iyo. Orelezi mabe shama shinu. Ewa. Shama isho sha Bishakila. Ngamwesheleo, ama shama sha Bishakila shila Tanga, haukaya wandru wadodeya, haukaya mwanamshe wahangu Samra, harengwa kadoheta, rehenda Mwali, rehenda Ndzuwani, rehenda Maore, halafu wandru wadopvira hamba, "Mwanamshe ola kadjalolwa, na ngudungo wanaume, djau, djau, ngodjuo ze tiktaki za wandru." Pvao saa ila idja pap, idja marehemu Bibi Mari, Mari Swalihi, aka halolwa ni marehemu Swalihi Mahamudu, pvaye hadja hamwangaria ola Samra. Wadja wakauheza, ridwenda hunu na hunu, pvao kazidjadaza ze ndrongoo. Ali Swalihi hadja hamba ka lazima wanawashe watrende, wadonesa ze ndrongoo. Saa ila ridjuha, rifanya mipango hata rende rika utsaha shama sha Shakila. Utsaha shama sha Shakila, ridjanisho pvanu, sa ila Shakila hadja, na wanashe wasaya, ko uradja Moroni, bismillahi, mashallah, mbaba haho nde yawarenga, bwana Kudura, yaripveha hula dahoni, yarinika nyumba, ranikiwa ze ndrongoo zontsi pia rika iho, raila sa ila ridorema, wandru waiona, sa ila wandru wadjuha wadungu, wandiso uheza wanawashe, yo nde keli yaka. Iyo kidjaka ndo wakati wa mashuhuli ya Said Ibrahima Mohamed Darus? Iyo nde ika wakati wa mashuhuli ya bwana Said Ibrahima Mohamed Darus. Aha. Halafu madjimbo mashuhuri yabaki ya Shakila ngapvo dzima ikao ngole shidornikelo. Ikao yabaki hata pvanga rumio pvanu ntsi dju. Madjimbo ya Shakila ngayo mendji, hama mfano Hongera, Tano, iyo yakadoheza hunu wakati wo, bwana Prezida Said Ibrahim, adoamba hongera, Said Ibrahim, we hongera, na leo hongere we keliyo. Idja ka adoamba hongera Ali Swalihi, hongera. Auyo tano yadjenga ntsi. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yo, eni hongere. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yo, eni hongere. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yo, eni hongere. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yo, eni hongere. Mama uchungu, mama uchungu, hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we, we. Mama uchungu, mama uchungu, hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we, we. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yo, eni hongere. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yo, eni hongere. Mama uchungu, mama uchungu, hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we, we. Mama uchungu, mama uchungu, hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la uvyele linauma mno we, we. Linauma mno we. Oye, linauma mno we. Haya, linauma mno we. Oye, linauma mno we. Haya, linauma mno we. Oye, linauma mno we. Oye. Yuwapi? Yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye? Yuwapi? Yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye? Wawapi hao? Wawapi shangazi ze harusi waje hapa tuhangaike nao? Yuwapi? Yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye? Wawapi hao? Wawapi dada ze harusi waje hapa tuhangaike nao? Yuwapi? Yuwapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike naye? Eti waje hapa. Tuhangaike naye. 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 Wapi mama harusi namtaka aje hapa? Yuwapi mama harusi namtaka aje hapa? Na somo yake harusi muhimu kwangu kufika. Tuje tumfunze mwana asije kufedheheka. Umeingia simanzi, ndoa zinaharibika. Ni ndoa za siku hizi zimegeuka pakacha, eti aje hapa. Tuhangaike naye. Aje hapa. Tuhangaike naye. Eti aje hapa. Tuhangaike naye. Aje hapa. Tuhangaike naye. Fahamu kuna wabaya, wabaya wa mitaani. Fahamu kuna wabaya, wabaya wa mitaani. Yameingia mashaka, sijui chanzo ni nini. Ndoa nyingi hupotea, wallahi ni mtihani. Bibi utaaibika usipokuwa makini. Wajane wapaliliwa kama mpunga shambani, eti aje hapa. Tuhangaike naye. Aje hapa. Tuhangaike naye. Eti aje hapa. Tuhangaike naye. Tuhangaike naye. Kwa kila alolewa yapaswa kuwa makini. Kwa kila alolewa jamaa yapaswa kuwa makini. Tawi uloshikilia ubora uchunguzeni, kama linalo kasoro mapema rekebisheni. Wakusanya wavyele wa kike na kuumeni, usipo uziba ufa, hautadumu jamani, eti aje hapa. Eti aje hapa. Hakukatayi, hakwambi toka, hakukatayi, hakwambi toka. Hakukatayi, hakwambi toka, hakukatayi, hakwambi toka. Kuona mambo yamebadilika. Kuona mambo yamebadilika. Waweza ukae, huwezi ondoka, waweza ukae, huwezi ondoka. Waweza ukae, huwezi ondoka, waweza ukae, huwezi ondoka. Huwezi ondoka, huwezi ondoka. Huwezi ondoka, huwezi ondoka. Waweza ukae, huwezi ondoka, waweza ukae, huwezi ondoka. Waweza ukae, huwezi ondoka, waweza ukae, huwezi ondoka. Iyo pia zikaya rikado ziheza, hunu rende Ndzuwani, mana shama shinu shitsanganya wandru wendji, shitsanganya Mohamed Ahmed, wa Odo Winyi na wanahe wontsi pia Ndzuwani Msamdu, shitsanganya Mwali, bwana Hassan Ali, no wanahe ne famiyi yahe yontsi pia, ikahandza Auladil Komori. Ridja hunu Ngazidja, ridja Maore, bwana Bibi Zena Mdere, no wanahe wontsi pia ne famiyi ya Zena Mdere, hata paro dja pvanu Auladil Komori ndo ramrenga, akaha bwana Abudu Mdauhoma, rinde hata Maore yende yarirenga, rika ufanya ntsavuho zontsi pia. Apvo shinu shitsanganya wandru wendji, Omar Tamu, wa dunia we angalia, Auladil Komori, ngiyo na wanashama wendji, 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 wandru maduhazi, sha wendji wafu, Mngu na warehemu, wakayo nde ndzia ya wandru wontsi pia wakohenda. Halafu ele beshelea, tsidjwandza redjembe harumwa le beshelea la ntsavuho yakafanyishiha ya Auladil Komori, yaani, idja izalana na djimbo tsaila bo vedette, ila lidjaje, djimbo lila ne namna carnaval ya Auladil Komori. Ewa, lila lidja, pvo resta, ratunge shama, Waungudja wandjia, hauka hunu kapvadja doka ntsavuho. Hunu wandru kapvadja doka ndrongoo za ntsavuho. Tsodoka ngoma djaliko, sambe, na izo zindrini. Sha pvo rahadja randjia harumwa Auladil Komori, wababa hatru wandjia harumwa Auladil Komori wontsi, na bwana Tipati, na wala na marehemu, bwana Mbungu, wontsi pia wadja wamba kana rifanye mbano ngo, idjo djisa wandru waone, ridja rika ufanya ndrongoo za théâtre, wa Nasoro marehemu, wa Dosavuha, Bakari Abdou Ashanfi, Bakari Swalihi, wandru wontsi, dunia rikadofanya, resavuha, reva kindrushe, reva indrini, halafu ridja, ramba ukana rifanye karnavali ritembeye, mana hula Ungudja wandru ufanya, wadotembea halila ndziani, ze gurupu, ze likoli. Sa ila riorganize, rifanya, sa ila marehemu Mondjoli, amba narifanye vedette. Sa ila ende arenge vedette, idja ifanyiwa, ilekeziwa, pvahe bwana Tipati, wao nde waka mazefu, watrende, na bwana marehemu Mbungu, na wao watrende pvala, na Bakhresa, na Mohamed Darusi, na Soro, apvashi shenzi, akana gurupu ya kishenzi yadoheza, pvatsu sisi ripva kindrushe, rikadoheza, ne utrende, iyo ndo wakati ye shama swafi shalawa pvontsi shaka udjulihana. Halafu le djimbo la vedette likantsi namnadje? Djimbo la vedette likantsi ukaya ifanywa vedette, halafu le djimbo likawezwa na marehemu Nasor Saleh. Iyo no vedette, o bandarini pvo yahima. Ikana tafauti 30 zahe mataruma. Eza, halafu le djimbo lidungu, ne ze ndrongoo na karnavali, ne ze ngoma, ne miraya, ne midji pia wandru walalikiwa. Surtout Mavinguni, Mkazi, Vuni, pia wakadosa hunu wandru wesi haridja rifanya théâtre pvadzima sontsi. Ehe, wandru ikao ndo mwadungana rangu wakati uwo hata leo, engo nodje ula mdungano wahanyu, yaani, yapvo mwandzo nivumbue Mohamed Mhudini, mwandzo nivumbue Said Ahmed Said Bakari, marehemu Daruweshi, na wadunga pia. Ye ula mdungano wahanyu uka namnadje? Mana ngarona uka leo, wandru ngwadunganao ha udziro. Na nyinyi mshidimia shi pvadzima hata leo, masha Allah. Ila zika udjadje? Ewa, mdungano wahatru uka rikana wazee wahatru, wazee wahatru hama Hasani Mshangama, rikana mzee wahatru, Abudu Mdahoma, ye kapvendze ndrongoo za umani, ni mdrumshe wahe, marehemu, ye kapvendze ndrongoo za umani, Bimbaya, rikana mdzadze hatru, Bihaluwa, rikana mdzadze hatru Bimisiki, wao ndo wadzadze hatru wa mdrumshe Hasani Mshangama, na mama hangu Swafi, apvo inu wakati wado rihusanya. Rikana mdzadze hatru wa mapenzi Bi Latwifa Said Twahiri, Mngu namrehemu, haukaya uwo nde atrende swafi yaka usoni ado trendea ze ndrongoo Bi Latwifa, rikana mdzadze Behashi, wao nde wakado trende, rikana koko hatru Mtsandzadza Mondjoli, wao nde wakado trende na Riyama, halafu na wadzadze wendji watsa wa Badjanani na waimu, wakado trendwa isha umani wo hudja warisanganya. Msike na umani, apvo rikana mze mbaba, rikana Ibunu, rikana Ali Alphonse, rikana Mohamed Alphonse, rikana wendji wendji wa kahindini, apvo karidjakana ndrongoo za umani, ritsoka pvadzima, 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 hata wanu watoto wadja pvasa, ze Garkope, Twaibu, Mohamed Muhidini, na wanu wadunga hata pvasa, alhamdulillahi, wo nihishimu, wo mi wahishimu, si uka pvadzima sontsi kapvatsi ndrongoo za umani na mashindano na hindrini yo kayakana. Ifaida hindrini ndo wayihundra harumwa esha mashinu wewe, Selemani? Faida nayihundra, alhamdulillahi, ngambesheleo marahaba, izo waniuzisa swafi ngambesheleo marahaba mdji wa Mroni. Haukaya mdji wa Mroni, ndo wanlela, ntsina usubuti nambe ukaya mimi ndjalelwa ni Moroni. Mi tsilelwa ni Moroni, no wababa, no wazaze, no wana, no wanama. Ba ishe hatru ha Ntsambu na Ntsudjini, yo nde Isanda, sha tsilelwa ni Moroni. Haukaya pvo rapvehwa hunu, bwana Budo harinika plasi, rihulu na plasi, rikantsi hunu, sa ila ridja, ritrilwa harumwa zama za Mroni, mfano Lailatul Kadiri aswilia, isho nde shama sha mwanamshe hangu Samra, hata pvasa, idja ngwanandzao, wandru unandza, idja ye zama za dunga, Lailat Asmimo, Waswahufa, Khairal Banati, wakati uwo, wontsi pia, watsikanao pvadzima tsidore madafu, nidungana nao, wo unandza, wanashe wa Moroni pia. Eni mndru wa ishanga mina nongo, wo hudja wanihimilia, alhamdulillah, ye zama zontsi pia, idja hunu Magudju, Djumwa Mdji, Hadudja, pia kapvatsi problème upande wangu, ngamshukuru, hauka Moroni nde anilela, hususwani Auladil Komori. Inilele, rende Ungudja, rudi riredjei, pvo raredjea Tsami, wanambia kutsina pvahanu udjo enda wakentsi, iso enda wakentsi harumwa ye nyumba yahanyu, hauka ila ngiyo hame yaho, hauka mdzadze waho nde yakauhima pvala waha, mwanamshe waho nde yakadoheza, we naye mwefanya neze théâtre, ne hindrini hata tsiyo, wandru wa hushandje, wo ndo parwa Sulemani Mohamed Ali Saidi, heze théâtre, ne zindru wandru tsamba kokosele, kudja paro hausiu, wo sodaza. Haukaya we hausiu yapvo djimenye ngodjo djiswamo. Apvo tsiyo udaza, heze théâtre wakadofanya, utsungo sha kokosele, kokosele, na ngo tsungo ruwa. Sawe, apvo kantsi yapvo, wangale nyumba, ngami pvanu, alhamdulillah, Madame Salim Mahmoud, Madame Jamra Dabi, no wadunga wontsi pia wonidjua, ngami pvanu adabu na mastehi, na wanu walo apvasa, pia ngasi pvanu, ngariangaliao le daho, baishe leo ngariombo Mngu, walo Farantsa, ika Mngu apvendze, warisaidie, riliwahe, warisaidie, warere zombo, mana ngasina wana hatru walo Farantsa, karidjarantsi ze twarabu. Ike twarabu mndru leo amba ngwandzo aremewe ki Auladil Komori, si uhima rimremea, ukaya Ibunu nge yapvo, mimi ngami yapvo, Samra nge yapvo, Mohamed nge yapvo, wandru wendji ngasi yapvo si ushinda rifanya e twarabu ya ki Auladil Komori. Sha pvanu apvaha ze twarabu zimenyewa, zidja zifanywa magurupu mendji, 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 gurupu ya fulani, gurupu ya fulani. Sha leo ridja, rihundru bwana Mohamed Hassani, Alfen, pvahe amba ukaya ze twarabu kazina ulala. Hadja haniangaria mimi, hariangaria hunu, ngariremo twarabu ngena gurupu yahe, amba ya Muunganyo, apvo si ukantsi ndaye na Mohamed Alfen, rireme ikaidja, ngapvo mndru mtsaho, ye udja ripara, nipara mimi, hapara Twaibu, mpara Mohamed Muhidini, naye Mwinyi, hapara watoto waili, wadjua uheza madjimbo ya sinima, ri aende mwe Ngudjani, ridja rikantsi rireme twarabu ya Muunganyo, sontsi pia. Picha ndalipvi ndilo ulo nalo wewe ikao lilihwendesa watale hunu Auladil Komori. Le picha la hubaki ulo nalo zunguni haho ndalipvi. Ndrongo hindri ni wayenshi hunu Auladil Komori, ikao yo ndo haho dju nde le picha ikao kalino paro zimia, uhayati wa. Mimi uhayati wahangu, ngarombo rihome, ika Mngu apvendze risende raha. Sha tsidjo handza, uhayati wahangu nione, e shama shangu shinu shitukufu, shishandji, hama ye zama za saya, ishandji hama ze foyer za saya, ishandji ilekeleye, yo ndo nadjo djibiwa swafi ya uka ngami pvanu, alhamdulillah. Irudi ngasina projet, ngaritsahao, ngarendo mbio, ili ridjo djua ulekeza ye foyer, hauka karidjarantsi anniversaire si ufanya, ze ndrongo pia ika zidja, si uzihimilia rifanya. Twarabu ereme ikao ndo ye hubaki ya beshelea, mfano. Ze twarabu zinarema, zanibasha beshelea, nde ze twarabu za handani. Sha pvanu apvaha, ngwarema utwarabu, ngarikontsiwa hama soirée, sha ye twarabu nde za hale, rakauona, rakaufanya, za Swali Mahmudu, ya mfano Mbabaho, ya Baruani, ya wandru wadunga Bwana Tipati, ya dunga wandru wadunga dunga hale izo ndo rakana faida, sha pvasa ngasi tu djao. Ele beshelea laho na mze wahatru marehemu Mahmoud Sadiki, Mohamed Bahresa, no, wana beshelea ndalipvi la? Beshelea mimi, tsina ushindani wa diwazi. Hauka bwana Mahmoud Sadiki akaunandza hakuu, akaunandza tsena swafi, ne mdrumshe wahe Mwana Salima hata pvasa ye unandza. Ika haniono ye unihishimu, ye unandza. Na ye akaunandza mana Tumuni akadonangalia, Idini akadonangalia, akadoangalia na mama hangu pvanu ka sisi wadjeni mbaba hatru hafu. Akaangalia mwanamshe hangu Samra, ye uritsaha, mashallah, tsinda yaye she, wontsi waka pvanu na bwana Jamra Dabi, pia yeye akadoniangalia, akadonihishimu, akauniangalia, akaunitsaha bihisani, wanahe wala, mfano mwanahe woyi apvasa inu Fakri, ye unandza, wanahe pia wo unandza. Mbabaho, bismillahi, mashallah, kati aka dukani pvala, ne pvira, renga mna 10 000 woyi wende warumie we na mama, renga leo kudja, renga inu, akaunandza yontsi pia. Kapvatsi mndru bwana Baruani, hata pvasa inu, ye yainiona, ye unandza wontsi ngwanandza, alhamdulillah. Mohamed Bahresa, harumwa Auladil Komori. Oshari ule mbapvi hadisi ya Mohamed Bahresa. Mohamed Bahresa, harumwa Auladil Komori, wola nde mze wahatru chanteur mhuu, nde akaya, halawa Ungudja, hadja pvanu na mdzadze wahe nde wa Ungudja, wadumizi wa Ungudja wadja pvanu. Halafu ye nde chanteur swafi akadoheza madjimbo mendji, na wanahe ngwao pvanu wanawashe hata wo doheza, wo urandza hama mwanahe wo yauzao madji, ika haishia uka ngapvo anniversaire ya Auladil Komori. Apvo ye ushinda apvehe hata kadjo 30 za madji. Hunu, amba kamtsihule, namrenge madji yayo ya hanyu, ye urerea, niza, nde hali kadhalika. Wo urandza, wontsi pia Mohamed Idarusi, mwanahe Idarusi, ye urandza, wao nde mashanteri wakaya swafi wakadoheza. Ushinda uresheleze djimbo la Mohamed Idarusi na la Bahresa. Huwa wanazidjana watsu wahi waonao waishia. Ngamdjo shinda niwesheleze la bwana Mohamed Idarusi akauheza. Mahaba jaraha kayana mzaha, mahaba jaraha kayana mzaha. Ngami ho pareni. Unu ilo ndele djimbo lahe akadoheza. Pvahe bwana Mohamed Baraka Bakhresa akadoheza pendo, kitu cha hiari. Mana yeye akadoheza madjimbo ya Kiswahili, hama shenza, pendo, madjimbo mendji yaliyo ya Kiswahili. Mfuradi pvadzima la Mohamed Bakhresa. Pvanu ndjala singizio, unambia uka ngwa singizio kudjanirea. Pendo, kitu cha hiari, vipi wanilazimisha. Yapvo tsatsi unike mbapvi yapvo ngodjo do itsa ukati. Nassor Saleh. Ewa, Nassor Saleh, ola chanteur wahatru mhuu, ndizo nahwambia, ndo winyize carnaval, ola chanteur wahatru mhuu, hama haheza, si ono vedeti, ompareni pvo yendao, halilo nde madjimbo yahe yakaweza, haheza linu tunda, bo wana matunda. Nge mze wahatru marehemu Tipati. Ewa, bwana Tipati yakauheza bisimila ndjema, dzina lahe Karima. Auladil Komori, auladil Komori, nde shama shahima, ilo ndele djimbo lahe. Bembela. Bembela, yeu wakauheza le djimbo la, izo tsi aibu ena udjo nifanyia, wala tsi ajabu uredjei ho nakaya. O hangu mimi wadjibu, utsaha mwema wasaya. Ndo ndele djimbo lahe. Halafu, Champa, Barwani. Barwani haheza mdjagaro. Mdjagaro haheza dje? O mdjagaro waho, o mdjagaro waho, ndikeliyo. Kauhandza handani, zamana kawahao. Kauhandza handani, zamana kawahao. Apvasa kutsorohoni, tsodjikaya nezao. Apvasa kutsorohoni, tsodjikaya nezao. Ele wontsu na umdjagaro wahao. Ele wontsu na umdjagaro wahao. Umdjagaro wahao, umdjagaro wahao, ele wontsu na umdjagaro wahao. Halafu eka rende hata rida usoni, ngapvo djimbo tsali laika Muhammad Mhudini, ye haka ulandza mleshelo uba djanani haka aliheza na ulila yatima. Naam. Le djimbo lila likantsi namnadje? Yatima lila djimbo la bwana Nassor Saleh marehemu. Halafu lila livumbuwao wandru wafiwa, wandru wasisa, wasona wazaze, wasona wababa, halafu wadjilelao, ngwandzo wandru wado wasaidia, halafu lilo sikitisha, ika ngaliremwao, sha lo udjisa harumwa twarabu, ika ngaliremwao swafi. Ena ushindo, ena ushindo, nasaidie yatima. Visirasi ukanda sinao, riwarende na zilo ndjema. Yatima hulila, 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 tasina djio. Tasina djio yatsao kapvana swibabu kana baba wala mama. Wananyasi waisa waritendea wadjibu wahatru yatima uwalela. Ikeja amana uhatru, yahatru raha ndziziwa. Ikeja amana uhatru, yahatru raha. Ye harumwa wandru ikao ndo waona wakauheza, ngapvo djimbo ikao ndilo la hubaki itsona tale uku ilo liberamu yahaho? Ngayo madjimbo mendji, hama Sina, mwanamshe wangu Samra kauheza. Sina, mimi sina, nimwandzao raha na yeye, yeye sina, mimi sina, yedjoka humshinda yeye. Yalo djili Komori ne zama zindro djina, mkao yenshi namnadje, Waka Waka, Veve, Asmimo, Swafil Watwani, Asmin Bandi. Mkana mushindano namnadje, hau mkao shindana namnadje, kanga mbisha wakaya, Asmimo waka rangi kadha, nyi mka rangi, nyi mka upande ndawo benye. Sisi ri kabla, Asmimo waka vert, sisi ri kabla, uka sisi rika ritrendelwa no Martamu na bwana Ali Mrudjaye na bwana Mzawari Abdallah, wao ndo waka watrendesha mashinu swafi. Na wao ndo waka trende, halafu sisi ri kabla, wala waka trendelwa ni prezida wa Aswili, wa Shindzuani, no wandru wao waka, sha, kapvadjaka, rika ushindana madjimbo, sha kapvadjaka nungo za umani saula, Sifulu Watwani waka ndasi, Asmin Bandi waka Asmimo, sisi rika ndo henda Ndzuani, reka na Sifulu Watwani, rema twarabu Ndzuani, pvao Asmimo, waka ndo henda Domoni, wairema ne Asmin Bandi, yo ndekeli yakaya, Waka Waka, rika ushiliana sinawo, Mdjumwa Mdji, Shama, Ngome, rika ushiliana sinawo, hata Nasoro ado heza harumwa Ngome, ado heza harumwa Lodi Komori, rika pvadzima sontsi pia. Solisti wahatru Mze Mbaba, Ibunu, wao nde masolisti wahatru wahuu wakaya, ngoelewa. Hata apvasa inu Ibunu nguremo, kadjarantsi baisha lola ada, asisha, toujours nge Mtsandzani. Nguremo. Shidala wana djawarehemu Djarweshi. Naam, kwezi, ndjaelewa. Bebe shelea la hulu nilo na Djarweshi. Be shelea ngamwesheleo, hauka bwana Darweshi Baraka kadweza hunu rika pvadzima, ndza ye Farantsa, kadonipara, kadompara, ayo nde zo Mngu yafanya. Sha ngamwesheleo ndo, Mngu namrehemu, amlaze pvema, sha mwesheleo pvwa kadweza, madjimbo yahe mendji, ngayo. Djimbo lahe, pvanu, ndjadjo shinda nishele sha, ngapvo, ngapvo madjimbo lahe, mfano akaheza Pendo, ilo likadoheziwa ni Bakhresa, ye akaliheza. Aheza madjimbo mendji, takribani ye akadopvendza madjimbo ya Kiswahili wakati. Ye Said Ahmed Said Bakar. Said Ahmed Said Bakar wahatru. Wo chanteur, wo nde mi naye karihimi, rikadolaza ye scène. Haukaya mi uzina, ye hazini, ye akadoheza madjimbo mendji swafi. Hama enda enda kwende, yayo pia ni madjimbo, Riali. Riali yakantsi dje? Riali, djimbo likadoheza, Riali, ndeyo na, Riali ndo ngamanao. Ndo ngamanao, ehe, akadoheza na madjimbo ya saya mendji, rikarihimi pvadzima tsiso la ze scène. Sha wasaya wala waka simple, simple. Sha mi naye nde rakadodjusa ye scène. Na mwanamshe kadotrenda iheza ko Wakairi, salamu ndo ramrehani Wakairi. Na iyo sina kadoheza na madjimbo, Tunda, madjimbo mendji. Sha Budugali watsulila. Budugali watsulila laliheziwa na ndo. Said Shakira. Said Shakira. Mohamed Said Shakira. Said Mohamed Said Shakira, marehemu. Zo tafauti yo na uye he madjimbo ya raka urumisha ma twarabu ni madjimbo ya leo leo ngo na. Ah, différent hule. Différent hule. Madjimbo yahatru yaheze twarabu zontsi yaka mema. Ba ishe yakaudeya, sha kudjaka ufahamu, keli yadeyao, wala kudjaka udjiviwa, keli yaheziwao, mndru kadjaka uelewa hata hama iyo vedette, mndru ilo djimbo la tafsiri, tunda, djimbo la tafsiri, ngamlitondo, ngamsiso, sha kalidjaka udeya. She madjimbo yalo apvasa, mndru katsu yaelewa, ngotso ishiya zenyile zifanya djau, ye sura ishandje djau, udeya mndru djau, tsitsi djau, e puhu, e djau, e tsi djindini, hata mndru katsu elewa. Ila nde mana hata sisi ze twarabu ze ndo wadja pvaha, mndru katsu henda. Sa inu ze twarabu zilio wandru warema upvondze. Nde hali iyo tu twarabu wandru ngarizinao, haukaya bashasha, sha, kapvatsi, tsi hama hali kwezi. Iyo ndrongoo hindri inu ikao ndo wadjandza wendjeze na si utimizo monano hatru leo. Iyo nadjwandza niondjeze, ntsina ndrongoo zindji sha tsidjwandza niondjeze, ukaya tsidjiviwa handani pvo wahadja wanipoze ze question. Tsidjiviwa handani, hauka we mwanama Moroni, bwana Azizi, Kudura, we urandza, we uzandza Aulad Komori, wandza Simimo, haukaya izo nde zama zaho, swafi, upveshelea marahaba, na tsidjo handza wanama walo Farantsa wa Aulad Komori, wafanye jitihadi yahawo, hawontsi pia, riangalie shama shahatru, haukaya sa shinu ngisho pvanu, ngarendeleao karidjalala, ngasina prezida hatru Mohamed Hassan Alfeni, nge pvanu ngarishangiriao, rifanya umoja, eni wandzo, yapvo tsidjomeya, ya msahe bwana Mohamed Alfeni. Rido hundra ze twarabu ili ridjodjuwa usaidia ye nyumba rilekeze, ye nyumba ike na swana, rihundre na zombo, na wanashe hatru walo Ulaya, wanama walo Ulaya, wontsi pia na walo pvanu, walekeze usiku rifanye anniversaire, ritsange, risaidiane, rike na ndrongoo. Ye date ya anniversaire nge kao tarehi hindri? Date ya anniversaire yo ka le 25 mai. 25 mai, yawe kartsi ule niyo. Yawe baada ya Ramadhan. Suala ikao djikati usalo mwandoni, wodjo shinda urinike umri waha? Ema? Ye maha ngayo mendji sha, ngamdjo shinda nambe ukaya ngayo harumwa 60 na mbahindru. Basi na nane, ngapvese hali iyo sha ntsina ushinda nibwele buku, haukaya mpaka mndru ende abwele buku, angalie ze adresse, angalie carte d'identité. Sha natsorengea yapvo harumwa 60 na mbahindru. Haukaya, mi tsi mtiti. Sha nde hali ila pvo nlo na ambiance ndjadjilaza. Ngamshangirio hunu, tsende harumwa ze nyikumbi, shangiria hunu, hauka ngo udjuo, mi nde nadja na ukumbi handani Ngazidja. Baisha pvaha wandru ngwao wendji, eni mndru tsamba mi ngamdjuo, mi ngamdjuo, mi ngamdjuo, mi ngamdjuo. She pvahanu mi niko hima, pvo ka juste, wandru djiviwa. Haizo, maha tsi mishashi. Mara, watukufu wangalizi wahe MTV Kassim, ngari mshukuriao mwananyasi Selemani, pvwari kubalia leo ridje ritsanganyihe pvwadzima, rihadisi pvapvi harumwa etarehi yahe shama shahatru na ye pvahe namna ikao nde shama no mdji wa Undroni wa Mlela. Napvo ngari mleshitani marahaba hata wakati wasaya ngaridjo enda no utafiti etarehi ya handisa mwandoni he shama sha Auladil Komori, yesa ila ridje rangalia harumwa ze mazindro djina. Hata yapvo ngaridjo onana harumwa mpango mradjina ika Mngu apvendze, ngari mbushuriaoni usiku mwema wa kheri.